Okay, let's go! Kaya wala rin kalaban, pito lang. Okay po, bahala na po kayo sa diskarte ng team nyo. Bahala po, wag po kayo maglaro sa pamiling ko pa kanan. Kasi sunod laro nito, ano eh. Sunod laro nito sa... Okay, let's go! Asel, go! Sino matalo sa Sige, last team na tayo! Sa Nakambayan. Sino ko laban natin? Dakong Bayan? Oo. Okay, let's go! Sa Lorenzo kasi walang laro. Mamimili na sa tatlong manalo, di ba? Pito lang, team eh. Balik kalaban natin kundi Dakong Bayan. Yun, naatas na. Ito, Grabe, mais agad! Pantabla lang to. Grabe, pantabla lang. Pantabla lang to. Okay, 7 to shoot. 7 to shoot. Oh, then, sinayos ka mo na. Oh! Dapat talaga running time, re. Maraming time Kasi yung iba walang saban eh, takot nakawawa sila dyan. Pag di nila running time, iba dyan. Daming Yun, ganda, di ba? Ganda, pag kumikinig yung story, di ba? Di ba? Ganda. Very good, nandun mo yung first. Lucian, may waking. Kulang pa ba? Di na, tol. Eh, nung wala mo sa story. Walang sinabi yung dambyo ni Manlupira sa akin. Depensa kayo! Stop! Depensa kayo! Depensa! Kapag ikaw na yung asawa, kala ko, yun na yung mapasok na eh. Si Bobot. Technique pa lang, technique. Grabe. Ereng-ereng. Ereng-ereng. Kuya Richard! Block by Jeff! Kuya Richard! Pinasa ay Bobot! Reception. Huli ka! Ito yung depensa ni parang Jeff. Kakalibang block na yun, kano? Kagaya ni TV. Ano na yan? Istilan ako. Buta tayo ng parang Jeff. Wala ko, wala. Oh! Ayun, dalawa. Ayun. Ang ganda na pa. Ako yung ano? Pupol! Interbarrio yan eh. Kahit ganyan-ganyan ko. Sino may tindig ng katawan, no? Oo, Maganda yan ba? Grabe, 2 points. King Kuya Lolong sa Martinez. Yan lang Score na maganda. rin. 11. Nako, na-ispira pa. Pasan kayo namin. Papano mo! Pinasa mo! Let's go! Pupol! Go! Black! Ang ganda ng Black. Nag-late Kuya eh. Lolong. Ang ganda ng Black. Baka madami. Stala kay bounce pa. First quarter pa lang yan. First quarter. Counted. Lucian, Gusto ba lang? ito ay namin. Ano lang, bro? First pa lang, first? Oh, first quarter. Yan, balik lang, balik lang. Hoy! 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 Pero! Punta ka na, prinsipe ka dyan. Prinsipe ka lang dyan, ah. Prinsipe ka. Ang galing naman mo. Buboy, Cordial, 2 points. Tira-tira pong lumalayo. Wait na po. Yan na. Yan na. Ang ganda ng pasa sa Tuhen. 2 points. Joaquin. Oo, hindi naglaro. Sino ba pang-hilisi? Pati yung Rivera. Rivera sa amin eh. Rivera sa amin. Oo. Michael? Sa amin? Ba't di naglaro? Oo eh. Malakas din yan, di ba? Sa amin mo. Oo, pleto ka kami. May labang kami sa kanila kanina. Kulit ko? Napakakulit ko. Ayos pa kanina eh. Lakas! Patay niya parang Jeff!
Rebound yan. Babarawin niya yung Solo. Anak ng puta. Ayan na. Solo! Lalo. Uy, shit! Grabe, tuloy nila. Oh, grabe, crossover yan. Ang ganda na basa. Santos. Suboy. Ganda na basa. Martinez, Solo. Kahit sagot. Bobot. Rebound by Marquez. Oh, relax lang. Dapat relax lang kasi. Uy, bumukang may lalupit. Grabe. Uy, may flying kiss. May flying kiss. May flying kiss. May flying kiss. Wala mo nun. Rebound. Oh. Kaya. Wala. Wala. Pass by Kay. Kay Sinay. Ganda na pasa. Ohoy. Ang lakas. Pasa. Pasa. Fourth quarter, 10 Crazy. Pasa na. Up. Go! Pasa. Ayan na. Bagay. Ganda na pasa kay Kuya Lolo. Pipoy! Ganda. Oy, wala. Good! Ganda na pasa sa shooter. Hey, shoot. Uy, shoot. Dala. Ayan na, tatlo. Tatlo kayo yan. Steal. Doon din sa alam. Goal! Matayo na. Anong ito? Nag-aantay pa? Ang ina mo, bunang ang bunata. Chase down block pare. Ganda. Parang Randy Laruan yun. No? No, Reno? Asan yun? Atay, dito na pa ni parang ganda ng pasa. Ganda ng resulta. All! All na po! All na po tayo. All na kagad. Ganun kanina, travel ako sa akin yun, oh. Ayan, libre na. Layo. Magaling tumiming yun, no? Mabuti, no? Magaling tumiming ng Pagsusundot. 4.8. Ganda ng basa. Sakto, Kuya Lolo. Uy, foul. Two shot. Saan ba yan? Presa. Wala. Two shot. Bakit si Ken wala? Di ba close up mo? Two shot yan, two shot. Sub. Sub. Ako po. Abado daw. Grabe yun. Okay, sige. Natatakot din mo, no? Grabe kayo. Ang ganda ng pasa. Grabe na Martinez. Solo. Pasok. Inula ka po sa dati sa rin. Tira na yan. Ganda ng pasa. 2 points. Ang lakas ko na. Kabado.
Papa! So, sabayan. Sablay. Mahina si Kuya Julius sa ganon. Galing sa pasok. Konti na naman yan. Martinez! Tupoy! Nakas! Ayan ang dalawa. Ganda ng pasa. Solo! Tuloy! Tupoy! O, isa na lang ulit yan! Isa na lang! Good! Ayun. Ayos na. Gago ka lang. Lamang na po! Hindi. Okay! Favor. Bakit? Ano yun? Yun. Umilit na ang player number 5. Pushing foul. Okay lang yan. Ganda ng pata! Ganda! Nawala yung bola! Ano? Ayun lang! Ayun lang! Ayun lang! Ayun lang! Ganda ng pata. Ayun lang! Ayun lang! Goal! Ayun lang! Patay! Ayun lang! Sorry lang! Ganda ng pata! Bola! Oh, grabe naman yung busy na yun! Isa lang, kalabanan! Isa lang yan! Isa lang yan! Uy! Ganda naman! Laban! Ika! Sakto! Holding pass! Ganda naman! Laban na! Diretso yan! Anong yan? Last quarter! Last quarter! Last quarter! Last quarter! Wala! Sayang! Grabe! Isa ba? Tatlo na po ang kalamangan! Tatlo na po! It's good! Apat! Sa, tatlo na lang. 46-49. It's good! Dalawa na lang po ang kalamangan. Madami po pong mangyayari. Uy! Hindi nakatingin. Sayang. Foul! Who's foul? Tapik-tapik lang tayo, pre! Pre, tapik-tapik! Tapik-tapik lang tayo. Hindi na sorry, pre. Hindi ka bawasan ng pagkalalaki yan. Tapik-tapik lang. Say sorry lang. Say sorry. Okay. You know. Alam ko, walang ilalim. Walang ilalim. Butas. Nice pass. Eric. To Kuya Eugene. Kuya Eugene. Wala. Rebound ulit ka. Kuya Eugene na wala. Patay. Solo. Sayang. Kagaling mo dun, ah. Naku na wala. Lusot. Alino doy? Same ball. Tapik. Let's go. Tira yan. Short. Grabe rebound ni Jeff. Grabe pare. Tatlo kayo. Ganda ng pasa. Rebound pa rin ka. Jeff, rebound pa rin ka. Foul. Grabe naman yung power mo. Pinapakita ni paring Jeff. Two shots. Number 26.
Third personal foul. Third team foul. Sab, bubuy daw. Sab, sino babalitaan? Si Jojon at si Melvin daw. Si Jojon at Melvin. Last shot. Nako, tinapon. Butata ka dyan! Sab, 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 sab! Sab, sab, sab! Sab, sab, sino isa? Sino isa nyo? Anin kayo? Ay, anin kayo? Anin kayo? Okay, good na, good. Good. Patay kay Solo, dalawa. Tinatakbo na ni Solo. Martinez. Grabe galawan yun. Grabe si Kuya Eric. Lumayo na. 47-54. Luubos na, pero matagal pa. Oy, steal! Good job! Kapit! Ganda na pasa kay Kuya Jojo! Jojo Bernardo! Ayan na. Unti-unti na lumalayo sa palok. Nagpalit na po ng sistema. Cordial, didiskarte, nadepensahan, Butata, rebound pa yung goal! Up! Rebound! Up! Who's foul? 1. Kunting tumahimik. Yan. Iisi na po ang bola. Nasa palok. 5 minutes and 15. 9-point lead to. Tinarahan ng 3. Rebound ni kay Jojo. Tip pa. Kanila pa rin ang bola. Titira kayo ng trash dyan. Kuya Jojo. 5 to shoot. Ganda ng pasa. Naku, nawala lang. Sayang. Ganda ng laglag. Kaso wala. Tuboy. 49-56. Iras kay Jojo. Ay, to shoot! Hindi na kayo nakatira. Ibalik kay Jojo! Grabe naman putbak yan! Batang-bata! Grabe ang pinapahitang gilas. Eh, nasa balok. Hop! Wala! Rebound ini! Solo! Rebound! Ayan na! It's a 3-and-1! Foul! Two shot! Grabe si Kuya Jojo! Stop! May dalawa pa po kayo timeout, ha? Kuya Jo, hello! Dalawa pa timeout. Kuya Eugene, dalawa pa. Tatlo. Sino? Third. Grabe. Ginapakita ni Kuya Jojo. Parang 16 years old. Ang ganda ng laban. It's good. Dedepensa na lang. Uy, ayan na. Short. Up. Takbo. Ayan na. Easy. Opo. Good. Na-check po. Good. Uli! Foul!
shot kay Kuya Eric. Sub daw, sub. Hop. Sub. Inabot din ng alas. Sub. Wait lang. Okay, go. Ano na eh, naipipicture na eh. Naku, nawala na ng lakas si Eric. Ang ganda ng laban. 10-point lead by Sampaloc Boys. Mababawasan pa kaya ang kalabangan. Short siya, wala na kapangyarihan. Wala na lakas. Buboy. Wala na rin. Buboy. Santos. Bola. Ito. Uy. Naku, nakagawan. Huli! Grabe naman yun. Time out! Sampaloc! Grabe si paring Jeff. Ilan na block nun? 15? Ilan na? Ilan block nun? Joaquin. Jeff. Kung ina, grabe yung block nun. Labas! Okay. Oy, still! Patay. Night to shoot! Inaano nila yung oras. Layo! Ay! Ang galing ni Kuya Eric! Bola! Patay, tinao na si Solo. And to shoot! Foul! Penalty! Yun! Tapik-tapik lang tayo. Penalty! Say sorry. Eric, number 8. Number 8, penalty. Ushad. Tapik-tapik lang tayo. Tapik-tapik lang. Ganda ng laban. Third personal foul. Pressure sa free throw. Pressure. Rebound by Jeff. Alek. Patay kayo. And to shoot! Ayun, libre. Naku, patay. Ganda na ba pasa? Pass break kay Mabel. Ahoy! Ayan na! Bubutang tayo ganyan! Wala! Rebound by Solo! Pass to kay Eric Martinez! Iwan yan! Oh, foul! Stop! Up! Injury timeout. Kahit penalty. Free throw yan. Penalty. Ang galing. Ang ganda ng laban. Ayan na. Two shot yan. Paul yan. Ayan na. Tatakbo pa. Tako. Ayan na. Nawala ang bola kay Babel. 2 points. Balik. Ayan, balik. Ayan. Ang ganda ng laban. And to shoot. Ibalik kay Jojo. Foul. Two shot by Kuya Jojo. Two shot. Adil, penalty.
Ayan. Wala na kaba-kaba. Seconds. Ang ganda ng laban. Nako, na-rebound pa! Na-rebound pa nila! Na-rebound pa! Ayan na! Steal na kung pamin! Ano yung ginagawa mo? Ano yung ginagawa mo? Ayun na! Ayan na! Up! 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 Ipo! Okay, 40! 40! Okay, sino maglalabas? Okay, sino maglalabas? Sa gilid lang yan. Sa gilid lang yan. Foul, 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 foul. Nice foul, nice foul. Say story, say story. 19 seconds. Ang ganda ng laban. Ang galing. Maganda ng laban. Time out, time out, time out. Time out, time out. Automatic time out. 14. Ingat na lang, ingat. 14 yan ha. Mga sir, ingat na lang tayo. 14. Alik, tira. Uli. Nice game, nice game.